Grabe talaga, mga madi, it mayor hit Tanauan, Leyte nga hi Ma'am Gina Mary-Lou Pastilan-Ginuyod. O, di ba, mga madi, ha fireworks pa la pasabog na. Ada kay syempre, mga madi, di mapaon si Madi Kayang tungod nga vlogger kita, mga madi, hit Leyte, ada kay gintagan kita, mga madi, hin full access para makagkita, mga madi, hit artista ngan an banda hit kanan December Avenue. Kaya naman, let's go! Hi! Hello, mga madi, mga pargito dila harumamay, Pastilan-Ginuyod nga ano ang first time ko, mga madi, makakita hin sugad hin, mga madi, ka harani, pastilan ha stage hit kanan Tanauan Amphitheater. Ada kay gintagan kita, mga madi, hin full access ni Sir Eugene, ngan syempre an akon sangkay nga hi Madi Rhoda para kita makagkita hin huruharani ha stage, mga madi, nga ano ang makalilisan talaga nga dila harumamay, mga madi, bungto hit Tanauan kay mahusay ngan progresibo. Syempre, mga madi, hi Ma'am Gina Mary-Lou na iton, mga madi, nga mayor, o di ba, dila harumamay. Tungod, mga madi, nga harani kita stage, ada kay may chance ako, mga madi, makagpa-picture hit artista, mga madi, nga hi Sarah Lacsamana, nga syempre makag-video, mga madi, hit December Avenue na kun diin first time ko mababatian hit ira kanta nga haruharani ha stage nga ano ang kay dati, mga madi, di ko ira nakikita kay harayo ka stage, tapos nababatian ko la, mga madi, it ira mga boses. After, mga madi, magparisyo an aton mga performer, ada kay syempre, mga madi, adi na an aton ginhuhulat, an artista ha Viva Max nga hi Zara Lacsamana, mga madi. Makalilisan, mga madi, niya sul-ot, di ko kaya magkinita, pastilan, nangingiw-iw hi Madi Kayang kay nanhihiluwa, mga madi, it iya dughan, badaw. Ada kay paggawas, mga madi, han artista ha Viva Max, mga madi, nga hi Zara Lacsamana, gidaw an mga bugoy nagkukrahab ngan nanmudlat an mga mata, pastilan, ngan naglalaway. May-ada ko ngani, mga madi, sapit nga lalaki, nagngangaranga, gidaw, Pastilan-Ginuyod nga ano ang kakuya, tim pag-uli niyan, humbis ka tim asawa, malalapatong ka. Actually, mga madi, di talaga ak mahilig magkita hin Viva Max nga mga movie, mga madi, hi Ian aton mahilig nga ano ang kay nanhihiluwa, Pastilan-Ginuyod nga ano ang sanglit danay hi Ian ginlalapatong ko kon nagkikinita. Kahuman, mga madi, mag-perform ni Zara Lacsamana, mga madi, ada kay kumuha hiya hin upat nga bugoy para syempre, mga madi, kaupod hiya pagsayaw hin budot. Ada kay an upat nga bugoy, mga madi, usa la an nahabilin ngan swerte, mga madi, kay ginlingkuran hiya ni Zara Lacsamana, pastilan. Ada kay daw dila harumamay nga ano ang pamati ko, mga madi. It kan kuya duha nga lato-lato ba daw maninig-a nga ano ang. Ngan labot la iton, mga madi, o kitaa daw nagharukay, nagtukaay, mga madi, nga ano ang. Ngan kahuman, mga madi, mag-perform syempre ni Zara Lacsamana, gumawas na gihapon an December Avenue. Pero, mga madi, napapausa ako kay ano nga nagkikita or namamati ako, mga madi, hit kanta hit December Avenue. Kay diri man ako, mga madi, broken hearted or bigo ha pag-ibig. It kanta kasi, mga madi, hit December Avenue, relatable, mga madi, hiton mga alipin sa pag-ibig. Hiton ngani, mga madi, nga mga waray saguta, pinaasa, ginhimo la, mga madi, nga opsyon ngan mga sinaktan ba daw. Sanglit pa man, mga madi, kahuman an duha nga kanta, gumawas si Madi Kayang kay mapaso ha sakob.